Tutti i educatori si sono portati in Italia Tutti i educatori nella terrazza si sono portati Mamma mia, oh la cosa è seria Non c'è schiazza Ma c'è Ah, i siaggi Dall'era di chiare i siaggi Ma c'è Ma c'è Ma c'è Ma c'è Ma c'è Ma c'è Oh paramo